se enn kamarad sinser, enn dimoun ki ena enn vizion pou lepei, enn dimoun ki pa per, enn dimoun ki ena konpetans, pa enn dimoun ki enn roder bout, bann kamarad. Dakor, pa dakor? Se enn dimoun ki ena enn vizion. Parey kouma mwa, nou ena enn vizion pou enn nouvo repiblik. Enn nouvo repiblik kot ena meritokrasi. Enn nouvo repiblik kot arete ek sa zafer bakingkrasi. Fode ou ena kontak pou kapav gagn enn ti travay, pou kapav gagn enn terin, fer enn ti plantasion, pou kapav fer enn devlopman dan ou lavi. Isi, kamarad, dan sa pei la, partou ena cover up. Nou bizin enn nouvo repiblik kot fer bon pou viv. Enn nouvo repiblik kot ena meritokrasi. Mo pou koz inpe lor bann gaspiyaz fon piblik. Ou'nn trouve ki ena 19 miliar finn investi dan kamera, 19 miliar Safe City. E fason ki zot pe fer, kamarad, devlopman la, se pa enn devlopman dirab. Zot pe fer kwa dir enn devlopman, enn devlopman zis pou gagn kas. Enn devlopman sovaz, pa pe kalkile. Inn investi 19 miliar lor Safe City kamera. Me, imazinn ou, zis pou enn mwa. Bann footage garde zis pou enn mwa. Apre enn mwa ki arive, zero bonbaz. Zot ki deside kan pou ena kamera, kan pa pou ena kamera. Bann pei Lafrik, bann pei pli mizer ki nou, ena Safe City kamera, zot inn investi e zot gagn cloud system enn minimum de 6 mwa, kamarad. Isi, dan tou bann institision, ena inzerans, inzerans politik. Kan ou get parlman zordi, li vinn koumadir enn Muppet Show. Vre pa vre? Li koumadir enn Muppet Show, ek bann taper latab, tou le semenn enn nouvo maestro ki tap latab, ek zot tou nek swiv. Bann yes men, pa pou dir bann lezot mo, me selman kamarad, kan ou pe get manier pei pe deroule, kan ou get peizaz politik, se nouvo lekip ki bizin. Bann vie ki ladan la, zot nepli ena lintere lepep aker. Zot problem se lintere politik e zot prop lintere. Vre pa vre? Vre pa vre? Pou lepep, pou lepep, ou pran bann orfelin, pena personn ki pe get ou. Partou dan kes, isi mem zafer ankor, cover up, cover up. Dan FSL, ou pe trouv swadizan ena bann konpetan partou, me selman ou pe trouv dosie lor sime. Enn organizasion kouma FSL kapav ena dosie pe trouve lor ronpwin, lor sime, dan kes sistem. Exhibit destroy. Kot nou pe ale? Partou kot nou gete, ena sinema. Bann Muppet Show ki zot pe fer tou le mardi dan parlman la, li bien vilin. Oktob aster, mo espere sa bann Muppet Show la arete. Zot pa pe realize ki nou pe viv aler dizital. Aler dizital. Ki lexanp pou zanfan dime? Zot pe fer zot sinema dan parlman, zot pa realize ki nou pe viv aler dizital, kot bann dimoun pe gete ki pe pase. Mo gagn onte kan mo get sa bann sinema pe deroule dan parlman la. Nou bizin enn lekip ki vini pou travay pou lavenir zanfan dime. Partou nou bizin lameritokrasi. Mo rapel, pa pli tar ke kelke zane, sou sa mem gouvernman la, mwa mem mo ti demaske sertin dimoun. Mo ena enn Equal Opportunities Commission, kamarad, laba, sipoze pe get equal opportunity pou Lil Moris, zot ti met dimoun ki pena mem konpetans, ki pena mem kalifikasion. Ti kopin, ti kopin, ti kopin, ti kopin. Kan fini ti kopin, ti kopinn ki gagn kontra. Eski nou bizin kontigne ek sa sistem la ou pa? Kontigne ou pa? Bann kamarad, inn ler pou nou amenn sanzman ki bizin. E sanzman, toulezour ou pe tann bann la pe dir, zot pe fer devlopman. Lot kote, ena pe dir ou koumsa, sanzman. Ena pe vinn dir ou vre sanzman, me avan la ki ti ete fo sanzman. Pe kouyonn lepep, kamarad. Aster, dan Moris, nou ena de kalite sitwayin. Enn kalite sitwayin, kan li gagn kes, lapolis aret li, amenn li dan police cell, ferme, fer lanket. Kan lanket fini, li al fer mosion kosion. Aster pou kone si pa pou gagn mosion ouswa pa gagne. Me selman, kamarad, pa bliye, pa pli tar ki de, trwa mwa de sela, nou kone Moris finn viv realite. Nou trouve pa pli lwin ki dan Mahebourg mem. Dan Mahebourg mem, Blue Bay, lapolis inn finn fer tortir. Nou trouve dan Terre Rouge. Me pou sa bann polisie la, arestasion, koumadir, fim komik. Pou dir ou koumsa, kan lapolis fer enn kes, bizin refer kes la IPCC. Me IPCC la enn institision ki pa pe fonksione. Dan sa pei la, okenn institision pa pe fonksionn kouma bizin. Lapolis al laba, swadizan lapolis inn arete, zis pou lizie dimoun, pou fer enn eyewash, pou fer dimoun krwar ki pe fer travay la. Me sa IPCC la mem, bann kamarad, 40 milion inn depanse ar zot saler. Lanket, zero. Tou sa bann polisie la finn large lor kosion, alor ki IPCC la mem, li pena okenn konpetans, li pena okenn power arrest. Ou apel sa linstitision pe fonksione dan Moris ou pa? Pe fonksione ou pa? Sistem la pe fonksione ou pa, bann kamarad? Eski nou bizin kontign koumsa? Bann kamarad, bann lapolis osi, mo konpran, zot pe travay. Zot pe travay dan bann kondision bien deplorab. Dan arestasion, kan ou get sa bann kondision ki ena la, bizin revwar. Me mo pa trouv gouvernman la pe trouv kiksoz. Ziska dan lapolis, mo dir ou, ena enn gran fristrasion. Dimoun ki yer inn rant dan lafors polisier, fini gagn promosion, fini vinn serzan de polis, lanket mem pa ankor konn pran, zis parski ou atase avek bann VIPSU. Eski posib kontign ek sa? Bann kamarad, inn ler pou fer bann depans ki bizin, pa fer bann devlopman sovaz. Voler pe avanse, kamarad Ansley pe deboute. Malerezman, mo pa pou kapav kontigne, mo ena boukou kiksoz ankor pou dir konsernan, par exanp, bann arestasion arbitrer. Sa zistwar sarz provizwar la. Tou bann dimoun, kan zot dan lopozision, zot dir ou koumsa, bizin arete ek sistem sarz provizwar. Me kan zot dan gouvernman, zot dir ou, bann la servi nou osi, bizin servi parey. Sa se enn langazman ki mwa ek kamarad Roche pe pran. Nou pou manz ar li e sa zafer sarz provizwar la pou bizin arete. Lanket pou bizin fer kouma bizin e answit met sarz ki bizin e les dimoun la defann dan lakour. Bann kamarad, mo remersi zot pou zot prezans. Malerezman, mo pa kapav kontign elabore, nou ena enn tan limite. E a la prosenn fwa, si Dieu le veut. Mersi boukou.